Shiga yung gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya ten kaw na April 21 ya, kap shata ra ta, shata 14 ya shana na Laiza TV shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Ayung kawn tang madun sa wa sa na re. Hpyen yen ai kaw na bai wa sai shadan pa marai kata hta April 19 ya jahpawt, Nalung ninghtawng na amyu shayi ni sa du ai hte, shadan pa marai kata amyu shayi komiti hpe hpaw la lu sai lam amyu shayi komiti ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Ya na zawn marai kata amyu shayi komiti hpe hpaw shabawn da ai gaw, marai kata nga ai amyu shayi ni a matu ahkyak ai rai nna, amyu shayi ni shada da makawp maga nga lu na matu hte, amyu shayi ni hpe dip sha, dang sha, roi sha ai lam n lu galaw na matu hpaw shabawn da ai re lam amyu shayi komiti ni shana wa ai re. Ya aten marai buga kata gaw gap la ra ai lam ni law law naw nga ai rai nna, ahkyak ai tsi jaw gawk hte hpaji jawng ni hpe mung grau nna, ma ni a hpaji sharawt matsing hpe galaw sa wa lu hkra, amyu shayi ni mung ta gin dun let, jawm shakut sa wa na re lam amyu shayi komiti ni matut tsun ai hpe shi sak hpraw bai shiga jaw da ai re. Putau ginra kaw April 16 ya hte 17 ya shani rem magwi langai mung shang nna amyu shayi hpaw mi marai mali hpe sat kau ai magwi hpe 6 ya na ai hpang she, Pyithu Sit hpyen hpung ni gap sat kau lu sai lam ginra masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Mula di hte Yijaw di mare kaw magwi mung shang nna kam ai hku galaw masha sat re wa ai majaw, dai ginra na mung mare masha ni gaw Mula shi di mare de koi yen htawt sit nga ma ai re. Mare masha ni koi yen kau da ai dum nta hkan na arung arai ni lagu lagut ai lam ni nga wa ai re. Ya aten koi yen mat ai mare masha ni tinang mare buga kata de bai wa nga sai lam ginra masha ni tsun ai re. Magwi rem ai wa hpe mung lai wa sai shaning hta magwi dingsa ai majaw, ya aten Putau tsi rung kaw tsi tsi hkam la nga ai lam chye lu ai. Putau ginra kaw shaning shagu ngu na magwi mung shang wa ai majaw, masha asak si sum ai lam ni nga ai re. Sagaing ginra Kanbalu myu Tindaw mare na gat seng langai kaw April 20 ya shana, hkying 6 manit 40 aten hta Myen hpyen gumshem dap kawn, jet fighter hte bawm lahkawng lang wa gap gasat ai majaw, ginra masha marai kru asak si sum mat ai lam nga ai re hpe na chye lu ai. Tanindayi, Dawe ginra kata Hti Hta byuha dap hpe zing madu ai hta Myen hpyen gumshem dap na marai 100 jan asak si sum nna, hpyen lang arung arai sanat pala ni hpe zing madu la lu sai lam na chye lu ai. Sagaing ginra Kale myu Dingda maga Myen hpyen gumshem dap hte Pyu Saw Hti shara manga hpe CDF KKG, CNF, CAN hpung ni zep si zing madu la lu sai hte, Myen hpyen gumshem dap maga na 50 jan si sum nna, laknak arung arai nkau ni hpe mung zing madu la lu sai lam nga ai re hpe na chye lu ai. Shiga ni hpe hti shana tang madun yang ngut sai, Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai, mungchying mungshawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.